Oke, guys, jadi rekan saya, Bapak Riyadi, sudah karena licin katanya, jadi dia memutar untuk mencari jalan lain, guys. Untuk air terjunnya, guys, sudah ada di sana. Ya, guys. Sangat besar-besar bebatuan di sini. Air terjunnya ada di sana. Kita sudah mau turun karena tidak ada jalur lain, guys. Jadi, melewati karang ini. Sangat tinggi-tinggi karangnya, teman-teman. Dari sekian banyak cuhop ye ku jengok, cuma cuhop ini aku ye taklok. Karno ye dak katek jalan lain caro jengoknyo kecuali nuhuni jurang. Sementaro alatku kan seadonyo, bawa tali ido, bawa pisau kian lagi ido. Jadi mohon maaf nian, baru kali ini aku gagal untuk nemukan cuhop. Semoga selanjutnyo ide mengalami hal yelok ini lagi. Mano perjalanan lah jauh, lah temalem pulo, dan gagal.